Наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Асӑрханӑр, ҫанталӑк ӑшӑтнӑҫемӗн пӑр ҫӳхелсе пырать. Павлинсем, страуссем, пӑлансем. Канаш районӗнчи хастар килте ферма уҫнӑ. Республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Патшалӑх ӗҫченне Леонид Прокопьева сума суса асӑну каҫӗ иртрӗ. Тепӗр эрнерен Чӑваш Енре аналог телекуравӗ ӗҫлеме пӑрахать. Ялсемпе хуласенче цифра меслетне хута ярасси мӗнле пынине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗ, 10 сехет. Шӑп ҫак вӑхӑтра аналог телекуравӗ Раҫҫейри 20 канала кӑтартма пӑрахать. Ку енпе малалла цифра телекуравӗ тимлеме пуҫлать. Ҫӗнӗ форматпа ӗҫлеме пуҫласан нимӗнле чӑрмав та пулмалла маррине палӑртаҫҫӗ яваплисем. Чӑваш Ен цифра аталанӑвӗн, информаци политикипе массӑллӑ коммуникаци министрӗ Михаил Анисимов халӗ хатӗрсене вырнаҫтарассипе тата вӗсене йӗркене кӗртессипе ӗҫленине палӑртрӗ. Кӑлтӑксем пулмалла мар, сутлӑхра вӗсем ҫителӗклех. Ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртнӗ ҫӗрте почта ӗҫченӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Министр палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре ҫеҫ хаҫат-журнал валеҫекенсем куракан ыйтсан приставкӑсене илсе килсе параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем телевизора ҫӗнӗлле ӗҫлеме йӗркелеме пултараҫҫӗ. Паллах, волонтерсем те ку ӗҫе кӳлӗнӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисене, сахал тупӑшлӑ ҫемьесене хатӗрсем туяннӑшӑн хакне саплаштараҫҫӗ. Пулӑшу укҫине илес тесен вырӑнти социаллӑ хӳтлӗх уйрӑмне каймалла. Чӑваш Енре 83 ялта цифра телекуравне пӑхма май ҫук. Ҫакӑ та чӑрмав пулмалла мар. Чӑваш Ен чиккисенче вырнаҫнӑ 60 ытла ял хутлӑхӗнче кӳршӗ регионсенчен килекен хумсене тытма пулать. Енчен те ун пек те май пулмасан, патшалӑх шучӗпе спутник телекуравӗпе усӑ курма май килӗ. Пӗтӗмӗшле вара Чӑваш Ен цифра куравӗ ҫине куҫма хатӗр. Ҫӗнӗлӗхпе ҫыхӑннӑ ыйтусем пулсан вӗсен хуравне хӗрӳ линие 26 11 11 номерпе шӑнкӑравласа пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Паян пулас вӗрентекенсемпе республика Пуҫлӑхӗ курнӑҫрӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем тӗрлӗ ыйту хускатрӗҫ. Михаил Игнатьев пурне те татӑклӑ хурав пама тӑрӑшрӗ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ халиччен сахал мар специалиста вӗрентсе кӑларнӑ. Хамӑр тӑрӑхри ҫеҫ мар, Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан килнӗ ҫамрӑксем пӗлӳ пухаҫҫӗ кунта. Бакалавриат программипе вӗреннӗ хыҫҫӑн магистратурӑра, аспирантурӑра пӗлӗвӗсене тарӑнлатаҫҫӗ. Аслӑ шкулта ӑс пухнӑ вӑхӑтрах студентсем тӗрлӗ организаци-предприятире ӗҫлеҫҫӗ. Михаил Игнатьев студентсене малалла та ӑнтӑлма, вӗренӗве вӗҫлесен кашнине професси енӗпе хӑйсен вырӑнне тупма сунчӗ. Республика ертӳлӗхӗ ҫамрӑксене ку енӗпе пулӑшма яланах хатӗр. Университета илес пулсан вӗренмешкӗн, аталанмашкӑн кунта майсем ҫителӗклӗ. Ӑсталӑха туптама грант та пулӑшать. Пӗр вырӑнта тӑма хӑнӑхман аслӑ шкул. Ҫакна сӑмах илнӗ ҫамрӑксем пӗрре мар палӑртрӗҫ. Студентсемпе университет чӑннипех те мӑнаҫланма пултарать. Пулас педагогсем пур енӗпе те маттур. Тӗрлӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисем вӗсем. Республика Пуҫлӑхӗ ҫамрӑксемпе сывпуллашнӑ май савӑнӑҫлӑ хыпар та пӗлтерчӗ. 2020 ҫултан ял тӑрӑхӗсенче ӗҫлекен вӗрентекенсене 1 миллион тенкӗ укҫа парса хавхалантарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Хӗрӳ тапхӑр ҫураки ҫывхарать. Элӗк районӗнче кӑҫал нумай ҫул усӑ курман 2105 000 гектар ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Хальхи вӑхӑтра хуҫалӑхсенче техника юсавлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Ку ӗҫе ака уйӑхӗн 19-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Вӑрлӑхӑн 85 проценчӗ акма юрӑхлӑ. Ку тӑрӑхра паха вӑрлӑхпа ӗҫлес текен хуҫалӑхсем сахал мар. 235 тонна туяннӑ. Им-ҫам пирки те манмаҫҫӗ, нумаях пулмасть 495 тонна кӳнӗ. Ку кирлин 29 проценчӗ шутланать. Хальхи вӑхӑтра тимӗр утсем валли ҫунтармалли-сӗрмелли шӗвек хатӗрлеҫҫӗ. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать тенӗ мӗн ӗлӗкрен. Ака-суха ӗҫӗсене вӑхӑтра тата йӗркеллӗ ирттересси вара ӑна мӗнле хатӗрленинчен нумай килет. Ҫакна асра тытса Элӗксем ҫуракине чылай маларах хатӗрленме тытӑнаҫҫӗ. Ку тӑрӑхра ял хуҫалӑх ӗҫӗсене пурнӑҫламалли пӗр пине яхӑн техника пур. Вӗсене тӗрӗслеме ятарлӑ график ҫирӗплетнӗ. Хальлӗхе ятарлӑ комисси тӑватӑ хуҫалӑхра пулнӑ. Алмаз пӗрлешӳре тӑрӑшакансем уй-хире пуринчен малтан тухса акана ӑнӑҫлӑ вӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Кӑҫал та ҫав ӗмӗтпех хавхаланаҫҫӗ вӗсем. Ҫурхисене 450 гектар акма шутлаҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама техника ҫителӗклӗ. Алмаз хуҫалӑх ҫуракине ӗнтӗ ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем илсе хунӑ. Ҫавӑн пекех удобрени та и семена ӗнтӗ. У нас семена элита 45 тонна, унтан 5 тонна урпа, 30 тонна тулӑ илнӗ ӗнтӗ. Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ. Пӗр 450 гектар ӗнтӗ яровойсем акса хӑварма планировать тунӑ. Иртнӗ ҫул ӗнтӗ 175 гектар озимой акса хӑварнӑ. Ӗҫлекенсем пур. Ҫавӑн пек темскер кӗске вӑхӑтра ҫуракине вӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. «Авангард» хуҫалӑхра та алӑ усса лармаҫҫӗ. Машина-трактор паркӗнчи мӗнпур техникӑна хӗл кунӗсенчех юсавлисен ретне лартнӑ. Кунта тӑрӑшакансем юрӑхсӑра тухнӑ уйрӑм пайсене хӑйсемех иккӗмӗш пурнӑҫ пама ӑста пулнӑран сахал мар укҫа перекетлеме пултарнӑ. Пурте пӗр тӗллевпе ӗҫленӗрен ӗҫ ӑнса кал-кал пырать. Майӗпен пулсан та техника паркӗ ҫӗнелсе пыни куҫ умӗнчех. Районти техника надзорӗн те асӑрхаттарусем ҫук. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать теҫҫӗ. Малтан кӗске вӑхӑтра ҫак ҫураки ӗҫне туса ирттермелле. Техникӑпа тата ытти ӗҫсемпе сыватмӑшра пур енпе те ҫынсем ҫителӗклӗ, ҫителӗклӗ ҫынсем. Кӑмӑлпах ӗҫлес килет ҫак хуҫалӑхра. Паянхи кун Алмаз хуҫалӑхӗнче, СХПК «Авангард», ҫавӑн пекех ООО «Агросерб» хуҫалӑхсенче пултӑмӑр. Техникӑна пӑхрӑмӑр, тӗрӗслерӗмӗр. Техникӑна пӑхнӑ хыҫҫӑн курӑнать механизаторсем техникӑсене хатӗрлесе ҫитернипе пӗрех. Паянхи кун тесен паян уя тухма хатӗр. Ҫитменлӗхсем пур, конечно. Ҫав ҫитменлӗхсене ҫитес вӑхӑтрах, кӗске вӑхӑтра пӗтерес пулать. Пӗтӗмӗшле илсен Элӗксем ҫуракине пуҫлама хатӗрпе пӗрех. Вӑрлӑха, им-ҫама, ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗре чылай маларах янтӑланӑ. Чылай хуҫалӑх машина-трактор паркне ҫӗнӗ техникӑпа пуянлатнӑ. Пусӑ ҫаврӑнӑшне пысӑк тухӑҫ паракан паха вӑрлӑх туяннӑ. Кашни кунпа сехетпе пӗлсе усӑ кураҫҫӗ Элӗксем. Тухӑҫлӑ тыр-пул илсе ытлӑ-ҫитлӗ пурӑнасси хӑйсенчен килнине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юрий Корнилов. Павлинсем, цесаркӑсем, страуссем, понисемпе ҫурҫӗр пӑланӗсем. Сайра тӗл пулакан кайӑк-кӗшӗкпе выльӑх-чӗрлӗхе Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Ачча ялӗнче курма пулать. Килте зоокӗтес тытакан Егор Егоров патне эпир те хӑнана ҫитсе килтӗмӗр. Кун пирки тӗплӗнрех Татьяна Раевская корреспондент каласа парать. Тунка, килӗр, килӗр, айта, килӗр. Айта, килӗр, килӗр. Пӗчӗкренех тӗрлӗ чӗрчун юратса ӳснӗ Егор Егоров килӗнче ҫурҫӗр пӑлансем виҫҫӗмӗш ҫул пурӑнаҫҫӗ. Вӗсене кил хуҫи Ямал тӑрӑхӗнчен илсе килнӗ. Пӗлтӗр вара йыш хушӑннӑ. Егор Егоровӑн ҫуралнӑ кунӗ тӗлне пӗчӗк Умка ҫут тӗнчене килнӗ. Ирӗкре пӑлансем тӗрлӗ ӳсен-тӑранпа мӑк ҫиме кӑмӑллаҫҫӗ пулсан Чӑваш Енре апата тиркемеҫҫӗ. Ҫапах та ытларах милӗкпе ҫемҫе ҫӑкӑра кӑмӑллаҫҫӗ. Картишӗнче тӗлӗнтермӗш кайӑксем те вырӑн тупнӑ. Ку страуссем хальлӗхе икӗ ҫулта ҫеҫ. Виҫҫӗмӗшӗнче ӳссе ҫитсе ҫӑмарта тума пуҫлаҫҫӗ-мӗн. Егор Егоров фермер чӑн малтанах кунашкал кайӑксене 1995 ҫулта телевизорпа курнӑ. Хамӑн та усрас килсе карӗ. Вара шыраса тупса кайса илсе килтӗм виҫӗ хрисене, пӗр хур пысӑкскерсене. Вот ҫавӑнтан усрама пуҫланӑ вӑл. Вара малтан ҫынсем калаҫҫӗ, о, мӗнле усрас пать, мӗскер теҫҫӗ, атя аппаланса пӑхам-ха. Ҫапла страуссем ку килте вуннӑмӗш ҫул пурӑнаҫҫӗ. Какайӗ паха, ҫӑмарти тутлӑ. Турчка пек урисем ҫеҫ пӑр ҫинче шуса ӳксе аманма пултараҫҫӗ тет кил хуҫи. Пурӑна киле ятарлӑ инкубаторта чӗпӗсем те кӑларас тӗллевлӗ Егор Егоров. Пиллӗк ҫич ҫӑмарта ҫам пит тӑваҫҫӗ, просто интересшӗн ҫиса пӑхма, ҫынсене пӗрмаях кам ыйтать, парса ярап пӗрмах пурне те. Пур вӑхӑтра. А так, кӑҫал вӗсене сутса та курнӑ-ха. Пилӗк ҫӑмарта илсе карӗҫ татаринчен килсе. Чылай ҫул зоотехникра тӑрӑшакан Егор Егоров тусӗсене сӑмахсӑрах ӑнланать. Мӗн канӑҫсӑрлантарни уттинченех паллӑ тет вӑл. Ҫурҫӗр пӑлансем понипе Австралири эмусӑр пуҫне фермер килӗнче ӑратлӑ йытӑсем те пур. Шанчӑклӑ хуралҫӑсем ятарлӑ вольерсенче пурӑнаҫҫӗ. Алли-ури йывӑҫпа ӗҫлеме ӑста пулнӑран столяр ӗҫне те пурнӑҫлать фермер. Пӑлан мӑйракисенчен тӗслӗхрен ҫывӑх вӑхӑтра илемлӗ ҫутӑ хатӗрӗ тума шутлать. Иртен-ҫӳрен вара чарӑнсах тӗлӗнтермӗш кайӑксемпе ӑратлӑ выльӑхсем ҫине пӑхса киленет. Егор Егоров пурне те ӑшпиллӗн кӗтсе илет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑҫемӗн пӑр ҫӳхелсе пырать. Синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Улатӑр, Патӑрьел, Комсомольски, Ҫӗрпӳ, Елчӗк районӗсенче ийӳ сарӑлас хӑрушлӑх пур. Ҫурхи шыв ялсемпе хуласене сиен кӳтӗр тесен ҫӑлавҫӑсем республикӑри лару-тӑрӑва тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Сыхӑ ҫынна Турӑ сыхлать тесе ахальтен каламан халӑхра. Ҫурхи пӑр ултавлӑ пулнине пурте пӗлетпӗр, анчах та темшӗн ҫакна яланах асра тытмастпӑр. Нумаях пулмасть ҫак вырӑнта шкул ачи пӑр айне кайнӑ. Кӗпепе ҫуралнӑскере телее ҫӑлавҫӑсем туртса кӑларнӑ. Ҫурхи пӑр пӗрре пӑхсан кӑна ҫирӗп пек туйӑнать. Пӗр утӑм тусанах шыв куҫне лекме пулать. Ҫынсем пӑр ҫине хӑҫан кӗме юрамасть, кӑҫта кӗме юрамасть, ҫав вырӑна тӗрлӗ паллӑсем лартатпӑр кӗме юраман вырӑна. Но илсессӗн ытларах ку пулӑҫӑсем пирӗн шыв хӗрринче ҫӳреҫҫӗ, пӑр ҫине кӗреҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне итлеменнипе пула пӑр айне анса каяҫҫӗ. Пулӑҫӑсем ҫӑлавҫӑсен сӗнӗвӗсене итлесе пуҫ сӗлтеҫҫӗ те ӑнланнине ҫирӗплетеҫҫӗ, анчах тепӗр куннех каллех пӑр ҫине утаҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла харӑсах 12 пулӑҫ шар курнӑ. Вӗсене ҫӑлавҫӑсем шывран вӑхӑтра туртса кӑларма пултарнӑ. Пӑр айне анса кайсан вара сехреленсе ӳкмелле мар, алӑсене икӗнелле сарса пӑр катӑкне тытмалла, кӑкӑрпа ун ҫине выртмалла, унтан урасене черетпе асӑрханса хӑпартмалла. Ҫапла сӗнӳ параҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Шыва анса кайнӑ ҫынна пулӑшас тесен алӑсемпе урасене айккинелле сарса асӑрханса шумалла. Путакана вӗрен, шарф е урӑх япала ывӑтса памалла та ҫирӗп пӑр ҫине тухма пулӑшмалла. Ҫапах та чӑн малтан кунсерен ҫӳхелсе пыракан пӑр ҫине кӗмелле маррине асра тытмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Шоклева, Андрей Шоклев. Хисеп палли халӑхсен туслӑхӗ тата ӗҫлӗ Хӗрлӗ Ялав орденӗсемпе хакланӑ унӑн ӗҫне. Ҫак эрнере вӑл ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитрӗ. Сӑмах Леонид Прокопьевич Прокопьев пирки. Партин тата патшалӑхӑн паллӑ ӗҫченне сума суса асӑну каҫ иртрӗ. Леонид Прокопьев Чӑваш Автономи Республикин Министрсен Канашне 14 ҫул ертсе пынӑ. Национальноҫ ӗҫӗсен патшалӑх комитечӗ, Аслӑ Канашӑн пайташӗ. Кирек ӑҫта пулсан та ӑна пуҫлӑх тилхепине шанса параҫҫӗ. Шӑпах ҫак тапхӑрта Чӑваш Ен вӑйлӑ аталанса пырать. Шупашкар ГЭСне тума пуҫлаҫҫӗ, оперӑпа балет театрне хӑпартса лартаҫҫӗ. Леонид Прокопьевич ертӳҫӗре тӑрӑшнӑ вӑхӑтра пӗлтерӗшлӗ нумай объект ҫӗкленет. 70-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче Чӑваш хӑмла пром пӗрлешӳре пуҫлӑх пулнӑ Петр Ивантаев Леонид Прокопьев ырӑ кӑмӑллӑ, яланах пулӑшма хатӗр ҫын пулнине палӑртать. 80-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче эпӗ ӗҫлерӗм Чӑваш Республикинчи хӑмла тӑвакан совхозсен объединенийӗн пӗрлешӗвӗн руководителӗ пулса ӗҫлерӗм. Вот Леонид Прокопьевич вӑл вӑхӑтра республика пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнчи туса илекен хӑмлан 85 процентне тӑватчӗ. Вӑл урӑхла калассӑн хӑмла пирӗн вӑл чухне вӑл пирӗн лицо теҫҫӗ республика мӗне пулса вӑл. Республикӑна хӑмлана пӗлеҫҫӗ, значит республикӑна пӗлеҫҫӗ. Вӑл вара пӗтӗм ыйтусене татса парас енӗпе мӗнле ыйту татса пымалла Мускавра правительствӑра ытти вырӑнта хӑйӗнчен илетчӗ. Нихҫан та айккара тӑрса юлман. Питӗ нумай ыйтусене татса панчӗ, питӗ нумай пире пулӑшрӗ вӑл. Канӑва кайиччен вӑл Мускавра тӑрӑшнӑ. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче те ӑна яваплӑ ӗҫ шанса панӑ. Раҫҫей Федерацийӗнчи наци ӗҫсемпе ӗҫлекен патшалӑх комитетне ертсе пычӗ. Калас пулать, ҫак комитета туса хунӑ 1917-мӗш ҫулта, революци пулнӑ хыҫҫӑнах, ун пӗрремӗш ертӳҫи пулнӑ Иосиф Виссарионович Сталин. Ун хыҫҫӑн Леонид Прокопьевич ӗҫлерӗ вӑл Россия Федерацийӗнчи федераллӑ собранин аппаратӗнче ӗҫлерӗ. 10 ҫул майлӑ ӗҫлерӗ унта вӑл. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗ йӗркеленӗ асӑну каҫне хутшӑннисем Леонид Прокопьевич пек пуҫлӑхсем паян нумайрах пулмаллине каларӗҫ. Унӑн пархатарлӑ ӗҫӗсене кӑтартса паракан кӗнеке кӑларасси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Бахтияр Вильев. Кӗнеке куравӗсем, ӑсталӑх класӗсем, пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем. Нимӗҫле. Чӑваш Енре Германи кунӗсем иртеҫҫӗ. Ҫулленхи уява кӑҫал Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне ирттерме шанса панӑ. Нимӗҫ ҫыравҫисен хайлавӗсемпе юмахӗсем тӑрӑх лартнӑ спектакльсене аслӑ пӗлӳ илекенсенчен кая мар шкул ачисем ӑста лартса пачӗҫ. Тӗрлӗ мероприятисем ирттертӗмӗр. Ҫав мероприятисенче шкул ачисем те, учительсем те, ашшӗ-амӑшӗсем те, аслӑ шкулта вӗренекен студентсемпе преподавательсем те питӗ хастар хутшӑнчӗҫ. 2003-мӗш ҫултанпа йӑлана кӗнӗ нимӗҫ чӗлхипе культурин уявӗ кӑҫал ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчех пуҫланнӑ. Икӗ эрнене тӑсӑлакан курнӑҫу тӗрлӗ халӑх ҫыннисемшӗн туслӑх кӗперӗ пулса тӑмалла. Эпӗ Хама пӗчӗкренех нимӗҫ чӗлхи вӗренетӗп. Иккӗмӗш класран пуҫласа эпир хамӑр шкулта 11-мӗш класченех нимӗҫ чӗлхи вӗрентӗмӗр. Пӗрремӗш курсран пуҫласа эпӗ университетра акӑлчан чӗлхи вӗренетӗп. Танлаштарса пӑхсан вӗсем иккӗшӗ те питӗ интереслӗ чӗлхесем. Вӗсем пӗр-пӗринпе анчах та уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Нимӗҫ чӗлхинче сӑмахсем мӗнле ҫырӑннӑ ҫавӑн пек вуланаҫҫӗ пулсан та, акӑлчан чӗлхинче вара пачах урӑхла. Вӗсем саспаллисем тӗрлӗрен пулнипе урӑхла вуланаҫҫӗ. Ҫакна вара Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ака уйӑхӗн 24-мӗшӗччен ирттерекен кӑсӑклӑ вӑйӑсенче курса, илтсе ӗненме пулать. Мальвина Петрова, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев. Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче ҫӗнӗ кӗнекене пахаларӗҫ. Унӑн ячӗ «Чӑваш литературин 20-мӗш ӗмӗрти историйӗ». Ушкӑнпа хатӗрленӗ монографи тӑван республикӑн патшалӑх премине илме тӑратнӑ ӗҫсенчен пӗри шутланать. Виталий Родионов ӑсчах пуҫарӑвӗпе 2009-мӗш ҫулта ҫырма пуҫланӑ икӗ пайлӑ кӑларӑма сакӑр тӗпчевҫӗн ӗҫӗсем кӗнӗ. Кӗнекене ҫырма 2009-мӗш ҫул вӗҫӗнчех пуҫӑнаҫҫӗ. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫе йӗркелесе яраканӗ Виталий Родионов ӑсчах. 30-мӗш ҫулчченхи чӑн-чӑн классиксем пирки тишкерӳллӗ статьясене вӑл хӑех ҫырнӑ. Пӗтӗмпе вара ҫак ӗҫ ҫутӑ кун куртӑр тесе сакӑр тӗпчевҫӗ тӑрӑшать. Йӗркене кӗртсе ҫитериччен унпа сакӑр ҫул тимленӗ. 2015-мӗш ҫулта пӗрремӗш кӗнеке халӑх патне ҫитет. Тепӗр ик ҫултан вулакан тепӗр пайне те пахалама пултарать. Чӑваш литератури ҫинчен малтан ҫырнисем те пулнӑ. Калӑпӑр, Шупуҫ ҫынни 30-мӗш ҫулсенче ҫырнӑ, 50-мӗш ҫулсенче Сироткин ҫырнӑ, анчах та вӗсем питӗ кивелнӗ. Пӗрремӗшӗнче вӑл вӑхӑтри хаклавсем урӑхла пулнӑ. Тӗрӗссипе каласан, минус-плюс тенӗ пекех улшӑннӑ. Ун чухне класс кӗрешӗвӗ пулмалла, партилӗх пулмалла тата ытти-ытти те. Паянхи кун вӑл литература хаклавӗнче ун пек япаласем ҫук. Ҫынлӑх, гуманизм тата ытти хаклӑхсем. Ҫавӑнпа та ҫак историне ҫырас терӗмӗр эпӗ. Пӗрлештерсе хатӗрленӗ ҫак ӗҫ регионта пӗрремӗш. Унӑн ӑнӑҫлӑхне ҫавра сӗтеле хутшӑннисем те палӑртрӗҫ. Вот ҫак кӗнекере мана питӗ килӗшрӗ. Ҫак хӑш тапхӑрта мӗнле эстетикӑллӑ туртӑмсем пур, ҫавсене шута илсе ҫырса пынӑ ҫынта. Хӑш-пӗр тавлашуллӑ ыйтусене уҫӑмлӑн уҫса панине куртӑм. Пӗтӗм гуманитарный наукин ҫитӗнӗвӗ маншӑн ҫак монографи. Мӗншӗн тесен ку чӑнах та междисциплинарный, интердисциплинарный тӗпчев тес пулать кӑна. Мӗншӗн тесен, вот пӗлмест тенӗ йӑнӑшатӑп, йӑлт пӗлсе пӗтереймест эп тӗпчевҫӗ мар. Пирӗн историксем те 20-мӗш ӗмӗре ҫавӑн пек тӳрех ӑнланса илмелле хак паман-ха паян. Ҫырса кӑтартман. Вот ҫак литературоведсем ҫав ӗҫе турӗҫ. Чӑваш патшалӑх университечӗн тата Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн пӗрлехи ӗҫӗ чӑвашлӑхшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. 20-мӗш ӗмӗрти чӑваш литературине ҫакнашкал тӗплӗ тишкерни халиччен пулман-ха. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.